6, Ang ina mo rin. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Up. 2. Up. 8, 7. NS ah. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na NS. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sidi reso ko ah. 4. Up. Pasok lang L ah. Ready, ready, ready gate. Ready gate, ready gate. Malaya. Galing ata L2. Galing L2. 1. Up. Dito lang, dito lang. Wag kayo pumush, wag kayo pumush, wag kayo pumush. Malaya pa, nandyan ah. Ready. Ready lang, ready lang, ready lang ah. Sino na DC sa atin? Ready lang po, ready lang po, ready lang, ready. Okay, Check in, check. Ba? Pa, left, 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 left. Boss Jester. May mga Left lima ah, lang. galing L2 ata, galing L2. Ito na L2 sila, ready. Ito na L2. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. L1 pa, L1 pa box, L1 pa box, takusa. 1, up, 2, up, 3, up, 4, May dalawa, up. baka nakatiyo to. Sidi ako ron. Gilang, laban lang ah. Si Pwede Reso, ba yung channel NS pa. 1? NS, Pwede, pwede, 1. pwede, pwede. Pwede. L1 lang, pasok lang L1, pasok lang L1 guys, pasok lang L1. Pasok lang po Sige, ako L1, pasok lang po. Lang boy. Pasok lang po L1, ready. Papasok ata Takusa. Pabox, patikip. Pasok pa, pasok pa, pasok pa, pasok pa. Pasok pa dito ha, ready lang, ready lang. Ito na, malaya ha, 8, 7, Takusa muna, 5, 4, Lang boy. 3, Ako boy, rebet lang. 1, pwede na doy, 1, up, 2, up, 3, Tigil lang kayo. up. Check natin ano ha, L2 ha, ready, 3, 2, 1, MH tayo, baba, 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 par 1. Solid. Clashing to ha, clashing to, clashing. Go, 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 go. 1, Extend. up, 2, up, Palit. 3, up, 4, up, Sidi ako ron. 5, up, laban, laban, Oo. 6, up, 8, 7, 6, 5, 4, GL. 3, 2, 1, laban na, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, laban pa, laban pa, laban pa, pasok lang R po, pasok lang R. Pasa mga fail sa akin, Gel. Pasok lang dito ha, tangina mo, nawalan ako ng ano, no? Sa Sa way, hero Gel. ito, sa Ah, hero. meron. Sagit. Hero. Ready, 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 ready. Ready lang, R1 lang, R1 lang, R1 lang. Walang magmamadali. R1 lang po, R1 lang, R1 lang, R1 lang, ready. Baba nung dep. IMH ako, ready. 3, 2, 1, tara, baba. Baba, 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 baba. Mid, crashing na ng mid. 1, up, Likod approaching. ready. Sige lang, ito lang, mid lang tayo. Mid lang, mid lang, mid lang, mid lang. Ready, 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 ready. DC. Ready, 3, 2, 1, tara, baba, R1, L1 yan, tara laser, go, si Dereso ko. 1, up, 2, up, babayin nyo po, ang dami po. 1, up, 2, up, 3, up, angat mid, pasok mid na matay, dali, pasok mid na matay. ba? Pasok mid na matay. Dali ako doon. Angat mid. Wait ako ya. Angat mid. Ready. Compress. MH tayo. 3, 2, 1. Tara pa R. Magka-clash sila. Hintayin nyo muna mag-clash. Ready. 3, 2, 1. Tara, angat na. Clashing. 1. Up. 2. Ay, dapat di ako. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Guys, Up. ya. Swerte ka nung Kuya Jer. 1. Up. Pasok lang R. Ready. Dali. Pasok R. Marami pa. 1. Up. 2. Up. 3. Up.
Na kayo dito, Kel. Remesh lang. Pasok lang po, R. Ito na, gate, ready. Last ako, nakapasok. 1, up, 2, Puta. up, 3, Hindi na kami tao. 4, Mga pwesto up. game. Angat R1. Ito Batakusa, ready. 1, up, 2, up, 3, Ina naman. up. Angat lang, walang bababa. Sino, Kel? 1, up, 2. BL bro. Dito lang. Ready lang tayo. Ready lang. NS roulette pa. Sige lang po. CDL ko. MH tayo. Ready. 3, 2, 1, R2. Paano? R2 lang. Ito lang ako. 1. Compress. Oy, balik tayo R1. Tingin macro. Ito. Kumikislap. 8, 7, 6, 5. Takusa muna. 4, 3, 2, 1. Clashing na. 1. Up. 2. Up. Tangina mo. Naka-PU pala yung RA na yun. 3. Malaya. Gate. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok lang R. Solid kayo, Mao. Huwag na reso, Ron. Puta, di mo. R1 lang. Sino po? Sasali? Yung Isaac daw masali ng cup. Ready. Grabe, MH tayo, ready. 3, 2, 1. Tara, baba. May na, Kel. Pamid. Angat. 1. Up. 2. Up. Putang ina mo. Runtime error na naman ako. 3. Up. 4. Up. Sige, laban pa. Mid. Angat. 1. Up. 2. Up. Tapak tayo mid. Kahit 3 party lang. Tapak lang. Wala kang pasok. 3, 2, 1. Pasok na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. Gang. 1. Up. 2. Up. 3. Up. CDMH ko. Laban lang po. 1. Up. Kapasipukin po. Oh, compress kit na. Compress. BL, gitna. Okay na. Compress lang. Pasok lang dito. Sige, marami pa ako nakikita sa labas. Ready, pasok malaya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Laban pa. 4. Up. Sa inyo lahat to. Walang namamatay sa inyo. 5. Up. Waiting sa NS. Ready. NS. Ito na. Gate ha. Gate. Ready lang. Packet na. Wala. Hindi umangat. Aray ko. Puki. Ba't mo in-slow? Pasok mid na matay. Ready. Compress tayo. Ready. MH tayo. 3, 2, 1. Tara baba. Diretso nyo na. L1. Wag. Ay, angat na. Sige na. Nakuuna na kayo. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ano ako? 4. Up. May resi ka? 5. Up. Laban pa. Gate pa. Sobrang daming gate. Ay, ko. 1. Up. Sila, Kel. 2. Up. Sila nga sa tabi mo Pasok lang yan. L. Pasok lang. Pasok lang kayo dito, guys. Si Dereso. 8, 7, 6, Kasi seryoso yung laban niya, yung bing, 3, 2. Ewan ko nga, ba tayo nyo magpatawa? Ha? Wala si- Ano nagsasalita? 1. Up. 2. Uy! Salita naman kayo, bro. Up. Yung nakakagat labi. Goods lang, bro. Gago! Kagat lapi. Labas dila na rin, bro. Up. Kita mo yung si Kuya Martin, bro? Up. Eh, ito na yun! Ina nyo. Rocky, pansinin nyo natin sa PU dito sa kigilid, oh. Sige, Rocky, Kasi Sanse, patayin bro. yun. Siya pala ata Okay, laban pa. Hey, kay Mitch, Ron. BL, gitna. Ito ka na. Okay na.
Ready, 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 ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Gago kayo, Jeff. Na. Wag ha, wag. Wala pa. Ready. Oy, laser tayo. Ito na, bumaba Baba, na. yun, 1, up, 2, Ayan. up, 3, up. Ano, laser malaya. Nag-aaway. Tangat. Sige lang. Kaya mo muna. Likod. Andiyan na, Oh, ayan na. Tapusa. 1, up, 2, up. Pasok mid namatay. Angat kayo mid. Angat. Parang Tang kinuha. ina mo. Dali ako ng sing. BL. Angat mid. Angat. Dito. Sige lang. Ay, bakit sumali ka na naman ng guild? Ready tayo ha? MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara baba. L1 ata yan. 1, up. Angat ha? Angat. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Gago, walang namamatay sa inyo. Nga? Seryoso lahat? Nakakit Seryoso ba? labi? L1. Ito pa oh, sila Dudi. 1, up. Oh, Niloko takot. yun. Patay ako, ba't nandun ako? Putik na yan. 3, up. Meron ko, Marireso. Meron kaya? Marireso. May peso kayo ya? L. Sige lang po, sige lang. Wala na. Nice one, mayonnaise. Nahula na ni Mea. Pasok lang L ha, pasok lang L. Ito na yung bless sa baba. Ready lang. Pasiti doy. Ako na. Ready, MH tayo. Ready, 3, 2, 1, MH. Ito nga. 4, 5, 6, 7, 8. Laban, 1, up, 2, up, 3, up, 3, 2, 1. Tara, baba na. Kago, pakalat-kalat kayo ya. Basta. Nag-SPHT. Putang ina. Mid. Makapapaano muna. Papatay muna mid. Ready? 3, 2, 1. Parwa na tayo. Tara, parwa na. Arwa na po. Angat tayo, Arwan. Angat, Arwan. Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Nice ka, Bye. gang. Walang mapatay, gang. Okay, laban lang. Tama na, 6-4-1. Piyo, Ako, press, gago. wakol. Gate. Gate. 1. Up. 2. Up. Sarap ng pagkain na takusan na yun. R1 po, R1. Angat. Ready. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. 1, up. Wait lang ha, mid. Angat mid. Papaubos mo na ako ng sync. 1. Up. O, wala na. Baba na tayo. Baba na. Pa-L1 na. Crashing na yan. Clashing na. L1. Clashing. 1. Up. Sino nawala? 2. Up. 3. Putang ina. Kago likod. Aray ko. Ano mo, tako sa baba. Ako sa babaya. 1. Up. Tako saya. 2. Rigo. L1 lang ha. L1 lang. Yung Sino wala sa atin? Si Kratos. Ang Kratos? Pa-BL. L1 kami gali. Nadisi ka nung. Ay ako. Putang ina mo kasi, inahabol ko pa. L1 lang ha. L1. Wait lang po ha. Pasiti doy. Eh, ganyan kasi umubos Karukin. Makilaw ka sa ano, mga karukin. Ready. Boy, babae nga boy. Thank you. MH tayo. Ready? 3, 2, 1. Tara, baba na. Baga ako aalis sa last 5. Bicol. Angat mid. Paubos mo na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 3, 2, 1. Baba na guys. Right, malaya. Salam ah. R1. Go. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tama na, walang namamatay ah. 4. Up. Ako Five. naman, pinatagunan Up. kay 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Supremacy. Pwede na rin. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Putang ina mo. Nandun ako sa... Reso? Wala. Tama na reso. Oh, ako yun, sorry.
Pabil. Pasok lang R, pasok lang R. Tangina, swerte. Pasiti nga. Pasiti po. Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, baba na. Pamid. 1. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Uy, swerte. 4. Up. Nakapila 5. ako. Bago. Up. Ubos. 1. Up. 2. Puta, swerte na Up. ito. Eh, mo nakapila, Magdan Up. na. Ito po, ang dami pa dito. Nakusap pa, pasok lang mid ha, pasok lang mid, ready hagdan tayo. Wala, dalawang kalaban nasa labas. Nice one. Pa-BL, pa-BL. Compress. Nasaan ka nung Kratos? MH tayo, ready. Wait lang. Di ako mapasok full. Sawan. Dalawang guild yan, nasa L1, R1 yan. 3, 2, 1, tara, babay natin, Enes. Tara, push, 1. Up, Puta, na-cancel. up, Ako na eh. up, Swerte ah. 4, PM mo lang ako, bro. up. Pasok tayo, R, ha. Push tayo, R. Push na, R. Angat. Utang na to, RA na to. Nakapiyo lagi, Sayang oh. naman nun. Naka-cancel lang ako. RA, 1. Up, Call Pasiti nga ako. 2. Up. Pasok mo na lahat. Pasok, R. BL. Ready lang. Mambibigay pa kami. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Ram pa Rebe. Ingay nung kumain. L. Left. Clashing na yan. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Puta, na sino yung tumitira? 3. Kada. Ayan pa, Supremacy. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Angat tayo mid. Mid tayo. Pasok mid naman tayo. Ready takusa. MH you. Eto na, NS ha. NS Saksing. Wala. Hindi pumasok. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Mataas ni acid nyo. 1. Up. 2. Mataas Up. ni acid. Nandyan sa R. Angat. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Oh, MMR ako. 4. Up. 5. Up. Putang ina, walang mareso. Okay, suboy. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Baba. Mabilis ba? Tama lang. Hindi. Malag na alam mo. Grabe ka naman Go. L1, oy. Hindi sila mag-usap. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. Nung kami pa to kanina. 2. Up. Nice one. 3. Nga, nakakarinig na. Tang ina, swerte Gate na. pa, NS. Gate pa, NS pa. 1. Ay, Up. puta. 2. Up. Pasok lang L. S69, no? Top 2 Marikina. Aray ko. Top 1. Ay, Supreme. Swerte. Gago. Meron na pala. Compress, ready. 3, 2, 1. MH tayo. Baba na. Taas, bro. Mid. Angat. 1. Up. 2. Up. Okay ko. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Putang ina mo, swerte. 6. Up. Putang ina mo, swerte. Huwag ako reso. Gate pa. Oh, pasok mid namatay. Ano kayo si Antonio? Nakabawi rin. Inumbo mo ko sa mukha. Wala ka pa tayo nakabawi. Siligan. Pare-BA po, pare-BA Ram. Remish tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, R1. Nakabawi rin. R1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan, Doy. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up.
Meron ba? Wala, City. Hindi ako. Putik na yan, ba't yun yung tinutukoy? Ready, compress R1, compress R1. Pasok lang mga namatay. Hindi ako matutukan ah. Pasali nga si MK oh. Tang ina lagi ko nababanggit si MK. MK. R1, R1, Sabi R1, sa'yo, ready. ignore 3, 2, 1, tara baba. Saan ka ba ya? Dito na si Ram agad oh. Mid, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up. Asan ka? Bigis mo na ako. Kinong pick yun, 900 Or, yung tayo ko. up. Pasok mid naman tayo. Ready tayo. 3, 7 lab. 2, 1. MH, tara, parwan lahat. 1, up, 2, up, 6, 5, 4, Sa gitna ko. 3, 2, 1. Palag, 1, up, 2, up, 3, up, Grabe naman yung yala na yun. up, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Malaya, pwede na. 1, up, Ano mo? 2, up, 3, Gago, hindi pa sa akin Up. yun. 4, up, gate pa, yung super betlog, yung F, yung Enma. Dali, laban. O, pasok ar na matay. NS. Enes! Enes! Up, Parang si Seb ah. Seb! up. Grabe, we. Ha? Oration niyo ako. May marami mag Wala. Ay, Nice Captain. one. Pasok lang R. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, Putik na yan. 3, Animal! up, 4, up, Nakapiwin na. 5, up, 6, up. Naka-plus Laban 9 ka lang. naman. Pipinyo ka pa. Sobra Kaya, ka ya? na, boss. Sobra ka na, boss. Nananakit ka, boss. Nice Pasok one. lang R, pasok lang R, pasok lang R. Ready tayo, R. MH Okay. tayo, ready. 3, 2, 1, baba. Ay, ito, supremacy. Tang ina mo, nakuha pa ako. Sa premise. Baba na, ito na, Emma, baba. gitna. 1, up, 2, up. Pamid na kayo, pamid na. Diretso mid. Mid. 1, up. Nandyan, meron tao. Meron malaya. Meron. Up. 3. Up. Go mid. May play trabaho, Amid. Mid. Ito po, mga alupores. Mid lang. Chill Uy, lang tayo. ginuot ko. Ang hindi ako matuma-tama dyan, Col. Kaya ayoko na dyan eh. MH. Laki ako eh. Kikira talaga ako dyan. Ayoko din doon. Mid lang. Ako sino? Ano ba na MH yan? tayo, ready. 3, 2, 1, baba na, Pelwan na, go. 1, up. 2, up. 3, up. Tawad sa akin yan, Dudi. Up. 5, up. 6, up. Oh, palag, L1 Tamod lang, na ang akin. dami pa. Sobrang dami pa. Nag-miss pa ako dun. Sorry, Sorto. Arya, thank you, Arya, I love you. Hanggang ngayon, tamad nandito ka. Ha! Lungkay, nasa kalungkay. Gago si Tamod. Kaninang Tamod ba yan? Ready, ayan na, supremacy. Go. Gago lang tayo, MH. Oh. Go. Baba. Putik Tapos na na. yan. Matay ako dun. Angat mid, angat. 3, 2, 1, baba na. Hatak-hatak pa. Parwa na. Unahan lang to. 1, up. 2, up. 3, up. Pasok ang namatay ah. Likod, Same. Makulit yung Nakakachamba ako dito parang ganito. Putang ina, hindi talaga. 8, 7, takusa, 6, 5, Pabiel. 3, Malayo ako, kakakas ko lang, Col. 1, laban, 1, up. Yung RA laging nakapiyo to. Wala na, putang ina, hindi nyo tinututukan yung RA. Tinutukan ko na. Pinatay na, May build ka na, Col?
Meron Pasok ako. lang ara, pasok lang ready tayo, MH tayo, 5, 4, 3, 2, 1, baba na! Go, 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 L1, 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 clashing, 1, up, 2, up, Abi ni. Barbie. 4, up, Hindi ka ba? okay, laban! Hindi ka ba? Nagpereso ko, Kuya Jer. Dito sa akin, Beng. Naka-pink ka on damit. Naka-duster. Ay, go, Kung didiretso mo daw. silisin ko dyan. Pasok lang L, pasok lang L, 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 L. Patay ah, swerte ah. Eh, akala ko ba tinatanong ni ate mo? Pasok kung L, kailan pasok L, pasok L. Nice one, Ken. Akala ko ba tinatanong ni ate mo kung kailan ano? Ba't Ready, hindi ready, naman ready. pagkakataon? MH tayo. Pabaksi ako. Pasiti. 3, 2, 1. Baba na. Ayaw nga. Mida. Wait lang ha. Ay, putik na yan. Sayang, hindi nakabitaw. Midagdan pa. Nagdan. Mag-guess 1. Tapos Up. tatanungan ka. Two. Tatanungin Pasok sa'yo. tayo. Up. tatanong. SPP. Basta, Pasok mid na matay. Dali. Isang mabilis. Pupuntahan. Puta. Hindi ko na-cancel. Kita pa ako ni Arwan. Sayang. Pitik. Putang ina mo. Dahil pati dito yung weekend mo ko. Mid. Sobrang dami pa mid. 1. Putang ina mo. Up. 2. Up. 3. Meron niya? Up. Medyo. 4. Up. Hindi mo pa ako kapalit pa. This one. Long si Isaac tsaka si MK. NS, baba. Walang Bakit katapos na? ang duty no. Walang katapusan. Putang ina mo. Yan. 1. Up. Pasok kaliwa. 2. Up. Kaya nga ako rin eh. 3. Putang ina talaga. Laban. Ang ina si Kuya Gir eh. Madam Shaw, papasok Sumusunod na ako sa iyo PL. eh. Hindi panggol. 1. Up. 2. Up. Extend na yan. Time out. Yung Rocky, Three. nakaliwa. Up. Sumusunod sa inyo. Pasok ko dito. Angat lang dito. Mid lang. Alam, looter. Call, palot nga. Para city nga. Nilot yung city ko. Sige lang. Wait lang, wala pa image tayo. Ready lang, compress. Sino yun ah? Ang bilis. Hindi ako. Oy. Joke lang. Wala pa. Parwan tayo, ready. 3, 2, 1. Arwan na. Go. Hindi na ako naglulot yo. Focus sa Joke lang. goal. Ikaw naman no. Mali, sorry akin. Ayoko dyan. Tangina, iwas ako dyan. Ayan po, gaarto po. Mereso, Kuya Jer. Pabox. Thank you. Ang ina, may slow, may weekend, may tetano. Ano ba Dali, yan? compress muna. Ready, MH tayo. 5. MH mo, madam. 2, 1, tara, baba. May tetano pa. Wala pong infection. P1, angat. 1. Wadis, wala pa? Up. Wala pa. 2. Up. NS ha. 3. Up. 4. Up. Ako sa baba. 5. Ang ina, sabi ko na, patay ako sa kanya. 6. Up. Putang ina mo. Putang ina mo, nadamay na. Tapak tayo, L. Ay, marami pa. Itiga mo, Pasok lang. Michael! Andito pa ako! Tira din ako. Pukin. Ito po. Buhay pa Pasok kami, lang, El. Arpe. Ayaw nyo kami patayin. Kayo papatayin namin. Huwag yan, ayoko dyan. Kay Mimi ah. Putang ina, hindi ako tumatama. Wala ako na kayo kahit isa sa'yo doon. Tang ino. Ako din? Ba't lagi hindi sinungkay? Naubos lang pass ko sa'yo. Compress mo na. Wait lang, kuya ko. MH tayo. Ready? 3, 2, 1. Baba na. Ang malas nga eh, putang ina. 66 pa lang ako. Mid. Angat. 1. Up. Walang matatakot. Lahat lalaban. 2. Up. 3. Huwag nakabitaw yun. Swerte. Putang ina mo. Loko mo, uy. Uy. Ay, putang ina. Mid lang. Pares kami na Ayan nakasawa. na, NS. Mid lang. Ready? MH. 1. Up. Sige, babayin nyo na. 2. Babain lang pala eh. Okay. Si Patay ako.
Yung inaantay ko, bro. Sabihin mo, Angat tayo mid, babae. angat mid, angat mid, angat mid, angat mid, angat mid, angat mid. Yan, chichiri, binili mo. Naka-active ba yung RAM? Naka-acue yan, bro. Kaya pala maangas. Canceling ko nga Sa to. gitna, Si oh. Togil. Pops, hit na. Ready, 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 ready lang ah. Ready lang po. MH tayo. 3, 2, 1, Rafael. Ang inaasin ni Enme. Diretso nyo na. Push, 1, up, 2, up, Nice 3, schedule. up, Ito, bro. Kasi, 7, number ako eh. 6, 5, 4, 3, 2, 1, NS. Pwede na. Angatin nyo ya. Mahirap yan sa baba lahat tayo. Kajer, wag Putang ina mo, swerte. Buti na lang nag-miss sila sa akin. Left. Ano mo? Di makagalaw. Ano, kaya pa left? Chichiri na Puta. kakainin mo. Sige, pasok lang left. Papepeso ko dito, ya. Asan si Kai? Patay ako, patay kami gan. Kaya bebeb Busy na. yata. Hindi na dito na daw eh. Pasok lang mo, Beng. Pasok lang po, pasok lang. Ang ina mo. May sama kasi, bobo. Pasok lang po. Hindi ka nga pwede, tamod. Tamod lang kita. BL. Nakombo ka pa eh. Tornado sa mukha. Thank you. Ready tayo. MH, 3, 2, 1, baba. Hoy, takinan nyo ako nag-a-adjust sa inyo mga nauuna. Ha? Sino ba kasi yun? Ano na dyan? Angat, R1, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tara, push. 1, up, 2, up, R, angat, 1, up, 2, up, 3, Dami niyan, bro. Takbo gago. 4, up. Ready. May image ka, madami. Ito pa, supremacy pa. Utang ina, binaba na talaga. Sige, babay nyo na, tara, baba na. Lahat kasing kuman, baba kayo ng baba eh. 1, up, Nice one, dong. gago, tigas ka. Uy, siya dyan. Pamid, sobra. 1, up, 2, up. Wala nga angat ng mida, laser tayo. Hello? Laser mo na saglit, ito lang oh. Yung left, yung right natin, galing right. Ay, 1, puta. up, 2, up, angat tayo right, angat lahat ng right, angat tayo lang ng right. Kanina pa nagsasabi. Galing right, gago. Pasok right. Bye. Ko na. NS. Uy po. 1, up, 2, up. Tangina mo, Dudi, swerte mo. Density ka rin. 3, up, 4, up. Laban right. Pagod ako na Ayan pa, malaya pa. Gate. City call. Wala na akong city. Sabi na eh. Dito, bro. Okay, awit. Namatay. Hindi pa ako reso. Pasok right. Hits ko dun. Hindi kayo mong away. One, up, 2, Baby. up, 3, up. Ina nyo, nakaisa rin, mga hunghang. Gago si Bangis, hindi nagpareso. Nang yung nag-mission yung upok. Ano, ubusin nyo mga takusa, malaya. MH tayo, 5, 4, 3, 2, 1, baba. Like Maui Wawi. 1, Laging. angat, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Swerte ka, madam. Ready, compress. Sorry na. MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara, baba. Pael1 na. 1, hawak 1. 1. Up. L1, L2. L2 muna. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sobrang dami. 1. Up, sino nag-PU? 2. Up.
Swerte. 3. Up. 4. Up. Tapigil Ready, ko. ready. Pasok lang L. Pasok lang L. Pasok lang L. Pasok lang L. Wag nyo mabulin yung sing. Mamamatay talaga kayo pag hinabol nyo. L. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Baba na. Naka-PU, Beng. Naka-city ako. Piyo ka. Hangas. R1 ya. Clashing. Compress muna. Ready. 3, 2, 1. Angat na. R1. Angat. 1. Up. Dami yan. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ubus boy, parang ginamos. Laban pa. MH. Uy, R1 lang. Ba't kayo bumababa kasi? Takusa. 1. Up. 2. Up. So may takusan na yan. Tangina mo, solid. Patay tuloy ako, Dudi. May reso, madam? Hindi. Teka lang, Beng. Palit lang ang karakter, Beng. Sige. Swerte. Ready, compress. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. MH, baba na. Pamid. Lagas. Akin siya na yun. Puta. Lagas ang buhok, geng. Sa akin iba daw, umamin ako. Nang Kodin, huwag kang mag-ano. Taray ko. Cancel kill. Puta ka na. Binangal. Ano yun, Taray Ken? ko. Yung pain na to. Aray. Tumagos eh. Aray ko. Yung once siya, yung once. Nakapiyo. Saan Wait yan? lang. Puro mo nga. Patay na. Bihin nyo yung Mimiya. 22 minutes na lang. Wait lang. Putang ina, swerte. Pinansel pa ako nun. Unique one, no? Ang ina mo, hindi na ubra dito yan. Sa pampikay ka lang. Yeah! Baba! Yeah. Baba! Sila yun, ya. 7, 6, 5, Ay, ang ina mo. 3, 2, 1. Laban na! Takusa! Paubos mo na! Bago kayo mag-heal! O, tara, baba! 1, Kaya up! chance, ah. L1! L1, angat! 1, up! Yun, easy. 2, up! 3, up! Ay, nakarawashi ito. Anak ng nyebe. Hindi tinatamaan. Laban! Putang ina mo, swerte ka talaga, madam siya. Putang ina. Nagre-revive yung mga party natin. Sayang reso ko Kaya sa nga kanila eh. eh. Hindi sila nagtitingin ng mga natin. L2 pa, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pasok lang ha. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Supremacy, pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Boy, bilang boy. 4. Up. Saan yan, guys? 5. Up. Right, L, right. L, left. Pangit nung ano ko doon sa gate. 1. Up. 2. Ay pa, malaya. Gate. 1. Up. 2. Malaya ka pa rin. Up. Tapos ko na. Utang na mo, runtime error na. Solid. Sumigaw ka ng dare na gang. Akin na to si Cracky. Ibigay nyo na to. Tropa ko yan. Pasalo lang. Isa na lang eh, para sumigaw eh. Sigaw mo. Isigaw mo sa akin. Sigaw mo. Ay mo. Dito magda, dito magda. Isigaw mo! Game na. 3, 2, 1. MH. Ano, Trap. Pamid. Ito na, NS oh. Akitin nyo. Marami. Akit. Ay, pat! Busin nyo. Solid ka, Mao. Ba't ka Ano, na nakatagos? dinisi? 8, 5, 4. Hindi ko na alam bilang ha. 8, 5, 4. Tara. Paruan, boy. Arwan. Andito, clashing na Arwan. Bumaba na malaya oh. Sa taas malaya. Wait lang. Tayo dito. MH. Filter to. Sige, Solid puno. bardagulin nyo. Pasukin nyo yan. Pasukin nyo. Pasukin, tara bro.
Pasukin niyo. Akitin niyo. Mapipilter lang kayo dyan, boy. 7, Ubus na. Pasok lang ano. Arwa namatay. 5, 4, 3. Takusaya. Ito may takusaya dito. Pwede na takusaya. Sino lang nag-PU? Yan si Box. Utang ina, sino yung nag-PU? Ako. Dito din sila. Yan, takusaya. Ito, Ernest siya. 1 up. Hindi bumaba. Huwag babain niya. Huwag niyo mambain niya. Pugi ng ina niyo. Pangatin Sabi- niyo. Yung ata po, nandun lang oh. Uy, busy. Putang ina mo. Sige, Eptal ba Uncle Jun? Wala naman busy. Galing Calypso dun ah. MH. Full bang. Kuroroshi bro, Kuroroshi. Oy, si Kuroroshi, oy. Kuroroshi. Hit Diyos, Kuroroshi. Pansinin niyo. Gago, ayaw na hit ha. Ay Pansinin naman niyo. ako ko, mag-PU, mga diablong bata. Wala pa repeating Isaac. Tara. Malaya mid, boy. Malaya mid. Tara, 5, 4, 3, go. Bra na 1. Dito, angat. Tutukin na, 1 up. Ito na to. Putang ina, nagdi-delay pa, oh. Sige, putang ina mo, mag-delay ka. Swerte. Kaya ba niya? Ay, hindi ako makapasok. Ito nga Ken, ba? cancel. Ken, cancel. Putang Ito ina. ya, parang Sawan, bro, lamid na sawan. mataya. Ya, parang lamid na mataya. Ya, parang lamid. Ubusin nyo lang ya. Kainin yung truck sa gitna. Ya, try miss tayo ya. Sige boy. Wala na, ubus na. Try miss tayo ya. 3, 2, 1, try miss baba. Truck kaliwa. Pail. Go. Anong runtime error to? 5, 4, 3, 2, 1. Gitnaan nyo na. Wasakin nyo na lahat. Box mo na lahat. Box mo muna lahat. Kuya. Kuya, takbo na L2 kuya. L2 na. Sige ako dito. L2 na kuya. L2 na. Ubusin na L2. Pasok na L1. Pangat ng utak pa. Wala nang boost niya. L1. Pasok na L1 niya. Asya kami, Madam Sale, nandito ako sa gilgilid. L1. Lang yan. Wala nang boses oh. Ito ako. Gali, drop ka naman City. Naka ng teteng oh. City Puro po. IQ. Hindi maya bro. Ay, puro TQ ka ng TQ eh. Dumatay tuloy tayo. Pinaglita mo si Gali. Rubiga. Rubiga. Pasok L lang, wait lang, oy. Hindi naman ako, para makapatay ako. L, 8, 7, 6, City. 5, 4, 3, Call pa si Nicole. 2, 1, NS, 1, up, Hindi na ako ah. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Putang ina mo. Putang ina, winikin Patay pa na ako, ako. hindi na ako makapatay oh. Hindi mo na yan. Compress, dali. Compress. Si James na yan, si LeBron James. Left, Kuya Jer, dali. Eto na, malaya. 1, up, 2, up, Naglalakad sa hallway. up, tangat, 4. Gago, hindi to sa park bro. Ready, 3, 2, 1, baba tayo, oy. L1, uy. Isa itong battlefield. Takusan yan. Hitable na yan. 1, Putang ina up, naman, nakagante rin. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Reso niyo ako, ano, 1, 2, 3, wala na, na-revive na. Nasa L1 kami. Wait. Pasok L1 namatay. Sorry po sa mga naguluhan na Alas kaman. na City nga ako. NS, 1. Wait lang, wala. Maraming namatay, Michael, maraming City nga sugatan. Michael. Pasok L, kuya. Ready? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sa AR. Takusa muna. 1, up, 2, up, 3, up. NS ba? 1, up, 2, up, Putang ina mo. push. Angat. Malaya. Kahit na nakakit na bing malaya. Up. O, hagdan. 1, up, 2, up, Gusto ko pang kataon niyo. 3, up, Sumisigaw na ako. 4, up. Gusto ko pagkataon niyo. 5, Kodin, no, F.dot na. 3, Aray ko. 2, 1. Takusaya. Pwede na.
Yan na. Yan yung mga gusto ko. Yan yung mga gusto ko. Yan yung mga gusto ko, bro. Sumisigaw pala. Ano, bro? Pagkatao niyo. One, up, pasok lang L, pasok lang L, walang ano. One, up, Puta, patay na naman. patay ako. Two, up, three, up, Patay ko, gang. Saan yan? Sa pasok lang right? L, left. Ah, Left, left. left, right. Joke lang. Nililigaw ang mga nililigaw. Pag naligaw kayo, baliktad Game, lang game. kayo damit. Eno, agdan o, malaya. One, up, Sisigaw na to, sisigaw na. Paano yung sige gali? Putang ina nyo, malaya! Ang gugulo nyo. Bang, may ano naman to? Palagi ako na, ano. wala. Takusa, ready, 5, 4, 3, 2, 1, pwede na. Takusa. Paalang nga kayo sa reso? buhay. Wala reso yun, ya? One, up, two, Putang ina kasi, ang dami looter eh. 3, up, 4, up. Compress muna, dali, compress. Kuya Jer, ano nang nangyari? Pabay po, Ram. MH tayo, MH ka, ready, 3, 2, 1, tara Pabay baba. nga, boy. May pabiya, boy. Salamat, boy. Para sa mga karakter ko. 3 sa gabi. Par, 1, up, nice one, Mero. Ang ina, Two, nahatak pa. Ina mo. Sandre, wag kang re-revive. Putang. Swerte, na-cancel pa ng Supremacy. Ay, Antonio Beberino. Angat R. Ah, sino magre-reso sa akin, no? Si Medyo. Eh, may mga ako. Wala? Nice one. Pero mo lang yung putotoy mo. Siyempre, in-F12 ko yun. Kuya Jun, 1M lang, ha? Wala na eh, revive na lang ngayon eh. Wala nang ano dito, hindi naman na nagka-count eh. Yung? Hindi na nagka-count. Anong hindi? Malaya, ready. 3, Na-auto-revive. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, ya. 1, up, 2. Ba't nandito ko? 2, up, Ay, hindi ko alam. 3, up, 4, Gago. up. Ito pa, supremacy pa ha. Yan po, ang dami pa. 1, up, Hindi ako kayo. 2, up, 5, Tangin na, wala akong Supremacy, mapatay. 2, Swerte, ah. 1. Pwede na, Supremacy, 1. Yun lang, kinuha SG agad. po. Nice G po, tara. Pasok Depes. 12 minutes. Tapak mid, pasok mid. Diablo. Ubus na Pasok pa mid, dito. pasok mid, ready. 3, 2, 1, tara baba, pa left. Jun, pabihin nga kayo, Jun. Left, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Tingnan naman. Sabi pa, 5, check. up. Marami pa, Ito, Supremacy pa. Okay, L1 lang. Pasok, sige ako. L1 lang po. Agam, kung Putang kailangan mo. nyo. Ah, Sabi ka ako. kupal. Ang kate, ah. L1 lang. Papasok L1. Hindi pa Reso, si Reso. Thank you. Latan nyo. Papasok sila. Wait lang ha, chin lang tayo. Lutan nyo. Ha? Compress, ready? 3, 2, Nakawawa si 1, Vlad sa tara inyo. baba. Ayos ako, walang party. Putang ina. Mid, angat. 8, 7, Gate, 6, agdan. 5, 4, 3, angat, 2, 1, laban na, 1, up, 2, up. Compress gate. Beng malaya, R1 ha. Sige lang po, Pababa na sige Beng. lang Eh, umakyat L2. Sige lang. R2 pala. R2. Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, laser. Malaya Laser. Malaya R3. Sige lang po. Laser, low plat tayo pa left. Low plat left. Hindi patay niyan, hoy. Counter Ano yan. yun? Low plat lang ha. Malaya. Low plat lang. Ready, 3, 2, 1. Tara, R2. Ito, naglalakad. 1. Up. 2. Up. 3. Up.
4, up, clash, 1, up, 2, Low plat, NS, Low plat ayan na, low plat na daw, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, laban, 5, up, yung queen po, yung queen, R2 tayo, R2, pasok R1 namatay. R2, hello? Flash pa dyan? Ken City ka, Ken. R1 malaya. Pasok R1 namatay ha, ready? 3, 2, 1, tara, push! R1, 1, up, 2, up, push natin, 3, up, Alam ko City. 4, up, Hindi ka may sabi, nagpiusa na tayo. up, 6, up, 7, up. Pasok lang R. Akitin na natin yun. Image. Madam, may ano ka? May CD ka? Wala pa, wait. BABL, bro. Okay, mamaya na, madam. Mamaya ka na umakyat. 1, up, 2, up. Tangin na pagkain lahat ng bulik. City nga ako, Col. Balik na R1. Dead. MH tayo, ready. Pamid tayo, pamid. Madam, lumabas ka na. Bili ka na ng CD. L1, push tayo L1. Pasok L na matay. Hintayin natin, ano natin, Oti. Tapos na raw, Billy City. Samahan kita. L1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, supremacy. 1, up. Pasok L. NSR3. Up. 3, up. Gilang, laban lang. L3 lang. L1 lang. Pasok L1 ha, Ay, hindi pala ako naka-auto. Dali. Pasok L1, ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Angat na. Thank you muna, putang ina. Hashing sila, dali. Sakto, galaw natin. Diretso to, walang Kausak lang, tigilan to. kausak. Walang tigilan, no? Nauna na Diretso ako. to ha, diretso. Up. Push. 1, up. Walang titigil. 2, up. 3, Tangin mo, Puday. up. 4, up. Ote mo, madam. NS na Five. nasa likod. Sige lang, dito lang ha, dito lang. Papatuntok ako, boy. Bagong revive ako. Asa ka nung Kratos? Thank you. Ano ka mo? Yung patayin niyo Samji, ha? Racing yung check. Bukas pa yun. Ready ha, ready. Ready lang ha. Pag sinabi kong abante ha, abante. 1, up. 2, up. 3, up. Walang magre-revive ha. 5, up. 6, up. 7, up. 50. Papatay nga wala sa OT. Bakit na EXO? Malaya, 1. Ano XO? City call. EXO, yung candy. NB, bro. EXO. Ay, teka, Niklos. XO. Kasi pala yun. 80. Ang ina, onti na lang aabutan ko na to. Pinapaano sa inyo ate mo? Sino sa EM? Kaya ayaw niya Yung sa RAM. BL. Hindi ako makatagos eh. Ready lang ha. Hindi kung wala, di wala, di ba? Oo, tama. Ina mo. Tama, bro. Kung meron, di meron. Oh, meron. Tama. Meron, wala. Meron wins. Nasa baba pa kalaban. Meron wins. Ano biglang nag-clash ang mga gago. PM ka lang sa akin pag gusto mo tumaya sa meron. Wala na, 5 minutes na lang. Sorry sa mga magtatapatap. Akit din yan. Deal lang tayo ha. Nong, akit ka dito, Nong Kratos. Nice one. Gago, what's up? Akin yan. Akin yan. Ito na NS ha. Ready lang R3 ha. Nasa R3 na. Ito na daw bro, NS bro. Hindi kita yung apat, oh.
193, Clashing ba? 193. Clashing ba? Clashing ba? Clashing Clashing? sila bro, clashing sila doon bro. Wala. Sayang. Ayun na, wala na, natapos na. Binasak na ng ano. Kung malaya. May archer sa ano day, R3. R3 Malaya. Sige lang, kuya ko. Kaya mo. Flash. Sayang, putang ina mo. Hindi ko nakita. Ano sabi mo? Okay lang yun, huwag mong sisihin yung sarili mo. Isa pa. Nga. Ikaw sisisi sa'yo. Nong, huwag ka mag-revive dyan, Nong. Nong, Kratos, huwag ka mag-revive. MMR yun niya oh. Huwag ka mag-revive, ha? Huwag ka mag-revive. Naka-preso. Diningan ni ano. Nag-revive Wala, clashing sila L1. Ba't nag-revive ka? Oy, bakit nandiyan kayo? Eee, 2K. Ba't nag-revive ka nung Kratos? 4 Buying minutes. TNT amulet, 130M. Sorry nang napindot. Sige lang, Nong. Pag nasa Loplat OL, ano ka? L2. Mawi-wawi. Like mawi-wawi. Sorry sa mga nagpapatap. Patayin nyo na lang ako. Hindi yan, Mek. Ingatin. Dito rin. MH tayo, Nong. Tapos, Dami siya MH mo. hihingi sa akin. Marami na rin naman yun. Ready lang. Obligasyon Tingnan mo, na nila yan pag last 5 minutes, Beng, ang mag-stay dito. Oo, bro. Kung kulot Okay, malis ka sa party. Doon, may paglabang ka doon. Hindi naman siya mayo. Ito, Ay, di dapat niyaya na lang niya lang sa bahay nila. Di ba? Oo, tama. Bro. Tama. Hindi nila, ba't Tama. hindi nila inaya? Kuya Icol. Oo nga. Ayayin mo kasi minsan yan. Ayayin nyo kasi. Mamaya ayayin natin na. ito na, ready na. Ikaw, Beng. Ayayin mo na, Beng. Yay mo na, bro. Ano bro? Maya, si Kuya Jeff. Matagal ko nang inaya yan eh. Ayayin mo Ayaw kasi minsan eh. yan. Chill tayo. Ang Kung malaya. ayaw umangat. Buti sana ko yun yung mga putol ang mga paa. Pwede mo. Oh, puta na. Oo, tama. Ay, Tama. naputol pa yung pa. Grabe. Tara, Nong. Nakakat ka rin. Hindi mo kasi maaya yan na ano, lumabas kung putol yung pa, di ba? Tama naman Oo, eh. may hirapan yan Kung yan. sobra naman, buti sana kung sobra yung pera niya. Hindi katulad nun. Oo, Kasi oo, kulang pa tama, lang yung pa eh. tama. Kung may pera talaga, makalabas talaga. Swerte kayo. Tama. Pwede rin. Eh, kung hindi naman talaga sobra, di ba? Oo. Oo. Dapat. Kasi kung Wala nga yung pa. Wala na. Pero may pera, kaso kulang yung Ito na pa. wala yan. Nasa R3 na. Wala tayo. Hindi ka makakalabas. Oh, timing muna, timing. Ito na. Walang mag-revive, ha? Walang mag-revive. At pakitanggal po yung mga please revive nyo. Susundot ng 1 yan. Dahil bumaba, nag-low flat ulit. Low flat ulit. Ready, compress tayo. Compress. Ayan na. Ayan na. Sabi ko sa'yo eh. Nag-critical pa. Pag lumabas ka, tulog ka. Ready, compress. MH tayo, ha? Ready, 3, 2, Patay! 1. L2. Hanggang L2 lang tayo, ha? L2. Tangin na lang na kami. Uragon, Iwan yung binigay nyo. Tapos hihingi ulit. Oo nga, hindi ulit. Oo nga. Abusado na yun. Abusado nga kayo. abusado, brody. Sabi mo, Go. Apaka-abusado naman nun. 1, up, Isa lang, Oo. kapag nakaingin na, yun na yun, bro, di ba? up, Oo, 4, isa-isa lang kasi. Isa lang. 5, up, Abusado naman six. kayo. abusado lang. putang ina mo. Hindi, nagagawa pa solusyon yun. 7, Ano ba, abogado, abusado? up, 8, Bugago. up. Abogado yun. Abogado. Pati. Apaka-abugago naman yun. Ready, pamid tayo. 5, 4, 3, 2, 1, pamid na. Tara. Image boy. Wala boy. Angat na. Clash na dyan. 1, up, 2, up, 3, up. Huwag ka mag-reso, Jeff. Huwag ka mag-ano. Okay, mag-revive. 1 minute na lang. Putang ina mo, swerte. Hoy, may token to. Huwag kayo mag-ano, umalis sa room. Okay, laban lang mid. Hindi, kahit sa labas, nakakuha.
Gabang Boy, na ako sa... tatakbo pa tayo taas, boy. Sige lang, patay ako eh. Revive lang ako. Tanginang Undefeated box? Gago. Walang defeated box? Putang ina mo, wala kang defeated box. Wala. May victory box. Meron yan. Hanggang dun lang? Hanggang dun? Na-image ka na? Ah, baka may nagbebenta Yan, po dami ng mga chocolate mga di, bilhin ko na 1.7 M isa. Slot 19. Ah, Punta yun lang. tayo. Kanay ka uwi. Ito, call, pag South Surface. Dito. Ito, sa akin, 1M lang. Okay na to. Ano yung boy sa tropa boy? Ano boy? Pasout kayo, Epes ha. Pasout na Epes. RBB, RBB. Ano siya boy? Nagkapats din po kami. Maya, call, bigyan mo na tayo ticket. Kita tayo, slot 91. Ba't ganyan bilihan ng chocolate para pa South Surface? Ninong. Ninong, nung ni. Noong ni. Boy, pateli akong boiler, boy. Hindi, tele. I got high, we got so high. Natamba rin talaga kayo ni Adam. Ina-SP muna. Ay, gat di wawi. Thank you, Kuya Niklos. Yung nimpet mo. Patakalan ka dyan. Laglag yung... Teka lang, boy. Bibiling ko lang to, boy. Teli ako dyan ng ano, boy. 04. Saud po, mga bayot. Slot 91, 1.7 M isa.